Сарсын сарсын сарсыарда сайархаллан сарытыы Нөрүөн нөргүй, биһирэм тыл саҥарар, биэриилээх мин Хабырыыса Бүөтүрүм мэхээлэтэ, Кумайтаанна чинчиин үстүүт үлэһитэ, суруналыыс Тапсы. Бүгүн 694 биэрии, режиссер Светлана Ильина, эппэрээтэр Татьяна Калашникова. Күндүтүк саныыр истээччилэрим, бүгүн биһиги устуудьуйаҕа иккибит, биэриигэ саха туур омук салаатын бэһис кууруһун устудьуона Тася Ушатова кыттар. Бу биэриигэ сурук кэлбитин билсиһиннэрэбит. Биһиэ хурук эдэхсийэн турар. Аны уол хабылынна, дьэ ол улаханнык мэһэйдээбэтэ буолуо, сотору муус баран бүтүүһү. Инньэ гынан дьэ бу сэдэх уонна соһуччу аны туран ким да уһуругар маарыннаабат, хатыламмат суругу билиһиннэрэбит. Бүлүү тылгынытыттан кырдьаҕас истээччибит Александра Кононовна Филиппова сэдэхтик туттуллар уонна билиҥҥи дьон кыайан туттубат да кэриэтэ буолбут тылларын дьиэтигэр олорон туттарын истэ сылдьан кыыһа Елизавета Гаврильевна Филиппова биһирэм тылга суруйан ыыппыт. Дьэ бу суругу мин үөрэ-көтө аахтым, бэйэм даҕаны истибэтэх тылларым буолаллар уонна били хаманнык суолталаах диэн ыйан ыыппатах тылларын бэйэм эмиэ хэрэйэн эрэ маннык өйдөбүллээх быһыылаах диибин. Дьэ ону итинник тыллары туттар сиргэ туох өйдөбүллээн тутталларын уонна тоҕо оннук үөскэппиттэрин быһааран миэхэ суруйуоххутун сөп. Уонна бу Елизавета Гаврильевна бэйэтэ эмиэ бу биэриини иһиттэҕинэ өйдөөн хос быһааран суруйуон сөп ийэтиттэн ыйытан. Дьэ, онон хубуһурукка биһиги махтанабыт. Дьэ, тоҕо махтанарбыт буолуой? Таша итини быһааран биэрэрэ дьоҥҥо, атын дьон эмиэ баҕар туохха махтанар баҕайыный, сурук кэлбитигэр махтанар диэн үрдүттэн этэн кэбиһиэхтэрин сөп. Бу киһи туттубат уонна умнуллубут тыллары суруйан ыыппытыгар. Хаамай сөп. Ити биһиэхэ олус наадалаах. Билиҥҥи киһи дьиҥинэн туттуллуох да тылы туттубат үйэтэ кэлэн турар. Ол оннук кэмҥэ кини мин оннооҕор истибэтэх тылбын, аахпатах тылбын тутта сылдьарын бу Елизавета Гаврильевна оскуолаҕа сыһыаннаах киһи буолан хоруйан ыыппытыгар дьэ ийэтигэр уонна бэйэтигэр улаханнык махтанабын. Өссө элбэх буолуо буолла. Кырдьаҕас киһи 80-уттан тахсыбыт, 90-угар чугаһаабыт киһи билэр тыла диэн элбэх буолуохтаах. Онтон хайдах эрэ кыбычылаһан хаҥарар игин кэмигэр туоһулаһан өссө эбии тыллары суруйан ыытыа диэн эрэнэбин Елизавета Гаврильевна. Дьэ эрэ, хахсый диэн тыл баар эбит. Ити хахсыйар диэн тылы көннөрү атын тылы кытта ситимнэспэтэҕинэ эн ханна эмэ туттубуттарын истибитиҥ дуу? Истэн. Тэп тугуй? Хахсый диэн күөмэйинэн хахсыйар. Ол хахсай диэн. Хахсай. Сөтөллөх хахсайар диэн. Хахсай ону дьон буккуйаллар эбит, эн курдук этээччилэр бааллар, хахсый диэн хөтөллөрө этэллэр диэн. Оннук буолбатах хөтөллөх хахсайар диэн. Хахсый диэн ити күөс, хааһы, игин кэриэрэрин хахсыйар дииллэр сорохтор. Хахсыйар, хаахтыйар диэни. Хаахтыйар диэни билэр буолла. Билэр. Ону сорохтор хахсыйар дииллэр. Аны туран, дьэ бу Александра Кононовна сылгы хахсыйан кулун кээһэр дьыла кэллэ быһыылаах диэн туттубут. Сылгы хахсыйан кулун кээһэр дьыла кэллэ быһыылаах. Эти суолтатыттан көрдөххө, Дьэрэ. ууланан төрөөр диэн да. Ити кулун кээһэр диэн буолла эрдэ төрөөн кэбиһэр. Хороҕор сылбыйан кэбиспит дииллэр. Ол Кулуннаабыт дииллэр. Бу тоҕо оннук буолар эбитий? Ону уойан диэн. Уойан ону эрдэ түһэрэн кэбиһэр эбит. Онон ити хахсый диэн биир өттүнэн сыа аһыйбытын игин этэллэрэ буолуо, онон хайда эрэ бу оҕото хатаммакка түһэн хаалбыт диэн өйдөөн этэллэрэ дуу, ол һылгы уойдаҕына кыайан оҕотун туппат буолара дуу. Итини билэр дьон быһаарыахтаахтар. Баар ити бэтэринээрдэр да быһаарар буоллара буолуо. Итинниги билэр буоллахтара ити. Сөп. Уонна да бэтэринээрэ да суох дьон, хааһырбыт дьон, сүөһүлээх, астаах дьон, һылгыны тутар дьон, һылгыһыттар игин билэр буоллара. Онон итини быһааран хуруттаран дуу, хуруйан дуу ыытталлар үчүгэй буолуо этэ. Оччоҕуна ол кинигэҕэ сөтөллөн хахсыйда диэн сыыһа суруйаллар. Сыыһа суруйуу буоллаҕа дии. Тылы тиэрэ-маары суруйуу диэн билигин элбэх тиэрэ-маары туттуу диэн. Хахсай диэн. Ити элбэх тылга буккуйаннар дорҕоону биир дорҕоону уларыппыттарыттан ыла хуох тыл үөскээн тахсар. Эбэтэр тиэрэ өйдөбүллээх тыл үөскээн тахсар. Аны билигин оһорҕо, оһорҕос мас диэн. Дьэ, эн мастанан олорор сиргэ олорбут киһигин, онон баар истибитиҥ буолуо. Билигин барыта оһорҕос маһы булунар кыаллыбат. Онон хаппыт куруҥаҕа да оттунуллар буо диэн. Сөп. Онон хаппыт куруҥаҕы да оттунуллар буо диэн. Ол аата буоллаҕа диэн. Сөп. Дьэ бу оһорҕо, оһорҕос, оһорҕос мас диэн. Итинниги истибитиҥ да? Истибэтэҕим. Сөп. Ити ото куруҥаҕа истэр буолла. Куруҥах, куруҥаайа диэн. Бу оһорҕос диэммит суон улахан хаппыт мас эбит. Суон улахан хаппыт мас. Дьэ бу туттуу кинигэҕэ да уһуруллубутун мин өйдөөбөппүн. Баҕар мээнэ өйдөөбөххө ааспытым буолуо. Дьон туттарын эмиэ истибэтэҕим. Ол урут баар тутталлара буолуо. Мас кэрдэн кэлэллэригэр эҥин аҕаллахтарына даҕаны уонна оннук мастаах дойду диэн, оннук мастаах сир диэн, оһорхос мастаах сир диэн. Дьэ итини эмиэ туттар улуустар баар буоллаххытына хуруйуҥ. Баар бу бүлүүгэ эрэ маннык тутталлара буолуо суох да оннук буолуон табыллыбат. Дьиҥинэн атын да сиргэ туттар буолуохтаахтар, ону хата умнубуттара буолуо дьон. Умнан билигин көннөрү дьэ хаппыт мас кураанах мас игин эрэ диэн этэллэрэ буолуо бэтэрээҥҥэн. Дьэ эрэ аны Ефим Афанасьевич Филиппов диэн саха тылын учуутала Өлөөҥҥө үлэлээн олорбута. Бу киһи кинигэлэрдээх, онтон биир «Былыргы дьыл быыһын сэгэтэн» диэн кинигэтигэр хубурдук диэн этии баар. Охто сытар Оһурҕана тиит сыалыйатын халыҥ хатырыгынан анты мончуугун оҥорор диэн. Саабар Кыыкап диэн дьэ сүрдээх уус киһи эбит уонна түргэн тутуулаах эбит. Инньэ гынан кустуу тиийэн баран бэрт түргэнник уонтан тахса анты мончуугун оҥоро охсубут. Ити мончуугун диэни мин бэйэм манчыгын диэн кэбистим. Ол аата бэйэм дойдубар хаҥарар хаҥаларына хаҥаттым. Отто литературнайбыт мончуук диэн. Мончуугун. Сөп. Дьэ оһурҕана диэн. Бу иһин оһурҕас оһорҕо диэни кытта биир тыл дии саныыбын мин. Онон бу хаппыт суон улахан тиит хыалыйатын халыҥ хатырыгынан маччыы оҥорор. Кыра мас, кыра тиит хатырыга халыҥ буолбат буолла. Ол халыҥ диэн тылы туттубутунан быһаардахха бу Александра Кононовна туттубут тыла сылдьар быһыылаах. Онон сир-сир аайы дорҕоону уларыта түһэн тутталлара буолуо. Онон Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ туттубуттуу туттардыы буоллахтарына, аатар Һунтаар, Ньурба диэки эмиэ тутталлара эбитэ буолуо. Баар атын да улуустарга тутталлара буолуо. Бу тылы байытар тыл диэханыбын мен. Көннөрү уон хаппыт мас, уон хаппыт тии сылдьардааҕар оһурҕас диэтэхпитинэ, ол тиэрмин буола тахсар. Олус үчүгэй. Онон бу тылы туттуохха. Аны ол хата оннук хаппыт тиит сир аайы даҕаны аҕыйаабыт буолуохтаах. Уох да кэриэтэ буолта буолуо. Ол гынан баран ханна эрэ түҥ тыа быыһыгар баара буолуону көрбүт буччу тигин бу оһурҕа оһурҕана мас турар эбит оһорҕос игин диэн эттэҕинэ тылы билэр киһи диэн сыаналаныахтаах уонна сөпкө үчүгэйдик туттар киһи эбит диэн. Аны сордоҥ мэтиргэтин дьэ сөбүлээн сиир этибит диэн. Сордоҥ мэтиргэтин. Эн хордоҥу сиэбитиҥ да? Иэн. Отон туоҕун оннук мэтиргиэх курдук туохтааҕый? Мэтиргии диэн дьүһүннүүр тыл дии. Дөссө тыаһы туктар буолла. Тыаһынан буолла. Ыстаатаҕына мэтиргэс тыастаабыла. Туга буолуон сөбүй? Ити сордоҥ сүүһүгэр кириэс курдук моһуоннаах өҥүргэстээх буолар эбит. Ол өҥүргэһин оҕо таптаан иһэр эбит. Оттон былыр биһиги куобах кулгааҕын тириитин саралыы тардан баран ыстаан кырдырҕатар буолар этибит. Дьэ ол оҕо кырдырҕас, лыһырҕас тыаһы олус сөбүлүүр, ол иһин дьэ оннук аһы аһыыр. Былыр тоҥ арыыны көйөн сорохтор чаайга туруораллар. Лэппиэскэлэрэ суох, бурдук ас суох, ыалдьыттыы сырыттаххына ол арыы анньан киллэрэллэр, эбэтэр тойоллор. Ону лыс гына ыстыыгын. Дьиҥинэн арыыны аҥардастыы оҕо кыайа сиэбэт буолла. Ол гына тыаһын истэр, ол туһуттан ытыра олорор буолааччы. Онон ити мэтиргэ диэни мэтиргэтэ диэни аты иһиргэ баар туттубаттара буолуо, бу тылгыныга дьүһүннээн этэллэрэ буолуо тыаһынан. Ол эмиэ куһаҕана суох туттуо эбит диибин. Ол өҥүргэһин оҕо сөбүлүүр буоллаҕына, баар улахан да киһи кырдырҕатан, мэтиргэтэн кэбиһэрэ буолуо. Ол онон итиитик ааттаммыта туох да куһаҕана суох. Тылы байытар эмиэ. Аны мөҥүөччүт киһи диэн. Мөҥүөччүт. Мөҥ диэттэн ат мөҥөр. Ол ону ата мөҕөн күстэхтэнэрин тулуйар киһи, охтубат киһи, ат айааһыыр дьоҕурдаах киһи. Ону мөҥүөччүт да диэччилэр. Ол дьон билигин даҕаны баар буолуохтаахтар. Былыр да бааллар этэ, хорох ыҥыырынан мөхтөрөр, хорох ыарҕанынан мөхтөрөр. Дьэ ыарҕаны көлүйдүҥ даҕаны, ыарҕаҕа көлүйдүҥ даҕаны дьэ атын мөҕөн күстэхтэнэн барар. Сөп, бу маны куттаммат, акка үөрүйэх, хатыы дьон дьэ ат майгытын, сигилитин алдьаппакка сыһыталлар, айааһыыллар улаата. Көҥүллэх саары сүлбэ диэннэри истибитиҥ дуу? Көҥүллэх саары сүлбэ. Саары сүлбэ диэни истибитим, онтон көҥүллэх диэни Истибэтэҕэ. Сөп. Көҥүллэх диэти барыта дьэ тирии. Ол тирииттэн таҥас тигэллэр. Холобура, сылгы саарытыттан саара тэрбэс тигэллэр, халыҥ буолар эбит. Ону өссө хоруотаан кэбистэхтэринэ, харанна хоруотаатахтарына уонна арыыннан, үөгэйинэн иҥин уҥунуохтаатахтарына килбэлдьийэн хаппыһы курдук буолар этэ. Наһаа үчүгэй быһыылаах этэрбэһитигэр дьон баар буолааччылар. Эр да киһи иистэнэр, дьахтар даҕаны, үксүн дьахтар иистэнэр. Биһиэхэ дьарааһын буокката диэн иистэнэр этэ. Дьэ, кини тикпит этэрбэһигэр уу киирбэт диэн биһирээн да өссө сорох дьон киниэхэ тиктэрэр буолаллар этэ. Сааппыйаанан даҕаны уонна саары да тиктэрэллэр. Дьону биирдэ-иккитэ анньа-анньа түмэн иһэр этэ. Түмэн иһэр, түмэн иһэр. Уонна хос-хос тигэр игиннииччэ туох да үрдээҕин кыһанан сөбүлээн иистэнэр оҕонньор этэ. Дьэ бу Саары диэн һылгы кэлин өттүн тириитэ. Кэлин өттүн тириитэ хамыытын курдук. Олтун халыҥ, ону туспа ыланнар имитэннэр дьэ таҥас оҥороллор. Аны илин өттө. Илин өттө көҥүллэх диэн ааттанар. Ол көҥүллэҕиҥ эмиэ атын таҥас буолар, чараас. Ону көҥүллэҕи тэлгэнэллэр даҕаны, тэллэ оҥостоллор былыр. Аны сүлбэ диэн ити саарыттан тирии өттүн, түү өттүн сүлэн ылаллар. Үчүгэй баҕайытык хүлүллэр эбит. Ол хүлүллүбүтэ хүлбэ, быһымнаҕас баҕайы, үчүгэй баҕайы тэллэх буолар эбит маттылыбыт. Бэриинэ өттүнэн иҥин дэ тэллэнэллэр. Түүлээх ымнаҕас, үчүгэй ичигэс буолар. Итинниктэри билигин дьон билиэн наада бу тыллары. Эргэрбит тылга киириэ уохтаахтар. Билигин сүөһү иһин баар, ол сүөһүнү дьон тутар буолла, урут сүөһү баар курдугун иһин барыта пиэрмэ сүөһүтэ буолар этэ уонна киһи онтон аһаан таҥнан абыраммат. Биирдии ыалга биир ынахтан ордугу көҥүллээбэттэр, онон сорох ыалыҥ эрэ ынахтаах. Онон бу көҥүллээх саары, сүлбэ диэни уонна онно таҥастыыры дьон билиэхтээх. Көннөрү бу кинигэттэн эрэ билии буолбакка, олохтон билиэхтээх. Олорон, үлэлээн, көрөн, бэйэтэ таҥнан. Аны бурдук диэн тутталлар эбит. Сымнаҕас самахтаах киһи диэн. Дьэ мин маны быһаарыым, аты иһиргэ тутталлара дуу, уоҕа дуу, мин маны истибэтэҕим. Сымнаҕас самахтаах киһи диэн һылгы мөхпөх киһитэ баар буолар эбит. Ол аата сөбүлүүрэ дуу, бас бэринэрэ дуу, ол оннуга ааттыыллар эбит. Ол аата акка үчүгэй киһи, һылгыга үчүгэй киһи диэн үөскэппит буолуохтаахтар. Итини эмиэ өйдөөкөбүһүҥ. Аны была быстыбатынан, элэ эстибэтинэн сырыттым диэн. Дьэ бу хайдах өйдөбүллээх буолуо эн көннөрү эрэйэн эттэххинэ бэйэҥ истибэтэҕиҥ буолуо. Түргэнник диэн буолла. Была быстыбатынан.